Chwng o document rok bo ri sukha chwng, tobo se chwng sorkari nuk manja, document bo ri sniya rikha chwng, tabuk pho se chwng sorkari nuk manja, chwng saisung tangwi tongchwrai kha omo hai khe chwng. Chwng sorkari nok bo ebari chwng sankha, chwngno kaisa suk phano nuk ridi hinwi, khe chwng manse manja, o sorkari bo chwngno se naiya hwnkhe chwng bahai mannai sa. Hwnkhe chini dugu bai chwng watanwi chwng khailaikha, omo hai chwng tongwi tongkha ta tabuk khai. Sir song chwngno kharokjagwi chwngno nukrok phano rikhaidai chwng taisa chakhamu. Chwngno joto khayokjak phaidi ta. Khapangni takhuk tei bukhuk song haino hai Tiprasa kami o haste haphangni twiwi nok huk manya, bui khe ba tongna tongbaiya, chana chabaiya, nok building jotono dalan paki wngwi tongjajabaikha. Obo wngkha Belbari RD block bai khe khopjak Champabari, hatai kotor hai khe ba hasuk. Chini Tiprasarok obo hai kheno nok huk kwrwi khlaiwi, obo hai kheno borokni yak bai bolong halongni warok tanwi se nokrok tisawi ma tong sio. Election ni jorao simi vote san paio kami kamio habwi. Vote pai thangkha hwnkhe MLA montri wngkha hwnkhe uphilwi naisikya Tiprasa kamio. Obo haino borok nok huk maya wngwi belai kheno biriman kwlai tongjajabaikha. Samung tangwi chai tongjajao, bolong halongni mwkhwtwng thakhwtwng kholwi borok thapa hor mwswngwi tongjajao. Tobo phano borokni safety kwrwi, tobo phano borok haphangni twiwi sep kaham manya. Belai kheno uanajaknai, hai khe ba kha sajaknai, mokolni mwktwi yorjaknai mangpili Tiprasa kamio. Hwnkhe ang bukhukno swngano bini bobo hai borok tamo khe chalai tong, nukhungo tamo samungrok khlai tong. Hwnkhe bukhukno puilano nini bumung kisa sagra di. Ani bumung Maismaiti. Maismaiti. Maismaiti tamo Riyang? Riyang. Riyang. Aiphano Rupini ri sinai ta. Rupini, oh. Norok tamo khe chalai tong? Chwng ba mwkhwtwng rok phalwi hain chalai tong ta. Somoi kam khaio, somoi khe ba kam kwrwi phuru khe ba hain ma tongo. Chwng omo hain chalai tongo. Mwkhwtwng rok no bo hati bo bazar rogo twlang norok? O Champanagar o twilango chwng. Tai kunu jaga twilangni kwrwi, hwnkhe bazar bo kwchal, hwnkhe gari bo manthok ya, hwnkhe chini yang bo lama se hamya. O waisa phuru bo watwi phaimani phuru bo lama se tabuk porjonto se hamya kho. Lama bo chwng onek bar khai swrai gadi hinwi sorkari rok sanmani bo sorkari to kunu sakya. IT khayani bo, IT khayani bo kunu se sailiya, hwnkhe ba chwng bahai khe khaimanai sa. Oro nwng kamio family mane nok huk rok mane poribar bwswk rok bang? Bwswk rok wngna? Bwswk ang ba abo to saimaya. Oro nwng kamio family rok bwswk poribar rok kana? Oi 35 rok se ano. 35? Chini yang. Oh. Para se chikon wngkha ba. Hwnkhe samung humung rok le tamo khlai chai tonglai norok o hachugo? O chwng huk khaio, baksa baksa khe huk khaio. Hwnkhe hukni mwkhwtwng rok maya diba? Hwnkhe mwkhwtwng rok phalwi kok haino chalaio, hwnkhe chwlasa rok bo dalai kwrwi, hwnkhe da chwng dalai se habwi tong. Oh. Hwnkhe je huk khainai rok se hukni manwi rok se chwng pharo. Hwnkhe je hukni manwi khaiya rok khe ba dalai thango, dalai phaiwi chwng chalaio, omo hai chwng tongo. Norok kunu sorkarni kunu gas rok ma da mankha? Chwng sorkarini gas rok manjakho chwng. O Nuk se nukya kho norok? Nuk se nukya kho chwng. Nukya kho ta na? Oh. Chwng man se manjakho. Nok huk rok bo maya? Nok huk rok bo chwng man se maya. Current rok le nong oro to tong? O current bo chwng man se manjakho. Current, o current department, o current bill rinai sano bo chwng samani. Current chwngno bo sir, kaisa su chwngno bo riphaidi, meter box khlai riphaidi mani. Rang 5000 sano. Oh. Khe chwng ara 5000 bai chwng borok gari manai sa, chwng bazar hathi se chanani se kuro laio. Somoi somoi chwng bazar hathi se ma chalaiya, mairok. Rang da rwnai norokno current chwng tang phung bwswngno sada chanai hai da na? Oh. Bo hai, oh. Chwng bo omo hai samani. Hwnkhe 5000 ridi, meter box kaisa ni se 5000. Hwnkhe o buai di hwnkhe tai bwswk bo nangnai. 10000 ni suwan brasa. Hwnkhe chwng aiphano chwng o huk line laui sagwi tongkha ta. Twi rok le to de tong? Twi bo phailiya chini yango. Boro nwnglai tong oro? Champa bwswgo se chwng nwnglai tongo. Hakor khurui? Hakor khurui chwrai khwnang twiwi jongkha thangphai wariwi chwng omo hai tonglai. O twi phaimani sorkari ni twi phainai phainai ma bo phaise phailiya o waisa phuru bo paiye li pho. tamjani hinwi sao. Khai haiphano chwng o leave khai leave wngkha, abono bodraiwi khaiya ta, je phaiphuru phai tongthung hinwi chwng champa mang khao. Tak poito kuno pipe leak rok swnamjak ya? Swnamjak jakho, swnamwi tongo, sungkhai ba buphuru twi phainai sa hinwi khai ba swnamwi tongo, oste oste phainai hinwi mang sao. Norok twisa o twi khurui twi ma nwngmani bwswk bisi bwswk balukha? Chwng balukmani 4 bosoro kakhna. 4 bosoro? Tobo phano se twi kaham nogo supply phaiya kho. Aswk 4 bosor, 5 bosor ani rok se, 10 bosor ani rok se chole tong phai nangkha. Tobo se chwng kaham khai twi ma nungya kho. Obo hai obostha wng tong nong kami o. Omo hai wngwi tong. Chwng twisa mang khurui nung, koidin khurui nung manai. O twi watwi phai hwnkhe twi torwi thang hwnkhe chwng twi nungnani se jaga kwrwi. Khe o watwi ni twi bo koidin thanani. Mas kaisa le thangya, sapta kaisa le thangya. Chwng bo o twi paikha hwnkhe twi kotor phano wngthung, twi umu phano wngthung, tobo chwng bwkha rok sugwi twi khaui mala hino nungnani bagwi. Nungya khai tongdi ta, kangwi tongdi. Twi norok khokmani le bwswk rok chalni nok bai? Ma chalo. Chalo? Nu yang twi tok sanani se ma thango abo bo. Horogo khe bahai khe khogwi nai norok? Horba tos rok twi ma thanai ta. Abono twi khogwi khe abono tuku, obono nungo? Obono nungo chwng, twi khao abono nungo. Boro nungnai sa tai nungnani se jaga kwrwi hinkhe abono bo ma nungnai ta. Borokno sakha hinkhe belai muktwi kwlaio, omo hai rokno sa hinkhe. O belai kheno kha kamjaknai. Tiprasa rok obo hai kheno mokolni muktwi yorwi tongbaikha. Hachugo obo hai kheno twi kwrwi, current kwrwi, lama kaham kwrwi, chwng pherang kwrwi. Omo hai khe mamangno twi khurui, hasingo twi khurui nwngkha hwnkhe borokni ruk suk wngkha hwnkhe saboni dai wngnai? Borok bemar manjagwi thwikha hwnkhe saboni dai wngnai? Abo norok nai de nai? Obo haino belai kheno kha yokjaknai, obo haino Tiprasa kami hachugo tabuk poitono twi khoklaiwi gola bwtang bwtang khe line solaiwi hakor khurui twi nwnglaima tongkho. Jotoni nogono twi, jotoni nogono twi sogwi baikha hwnwi Pradhan Mantri samani o kok biyango thangkha. Tabuk poitono se twi sokpaiya. Pradhan Mantri khe sai tongkha, jotoni nogono supply rwkha, jotoni nogono point rwkha. O kamio le soso sokpaiya kho, o Champabari o, o hachuk Champabari, Bormora hataio le soso sokpaiya kho. Hwnkhe bo jaga sokpaikha hwnwi sakha Pradhan Mantri. Belai kheno khairokjaknai, obo hai Tiprasa kami o chwng obo hai kheno dukho rokni no norokno mangpili phunuknani bagwi bwskang abugwi phaijak Nokbar News. Hwnkhe nwng tabuk tamo kok sanai, haste haphang rokno nwng tamo kok kwcharnani muchung sadi? Ang kok kwcharnani muchung khai, o chwngbo nok rok bo hamliya, nok bo kwtham, o watwi rok phaikhe watwi rok bo siphlao hinwi nok kaisa sana muchung ta. Sorkari ni nok rimani, rimani mo bo o baksani khe ba 2000 no, o baksani khe ba 5000, omo hai bai tei chwng nok tangnani. I thaisani se chwng gari baksanani se kwrwi, hwnkhe chwng i tobo 5000 ni i thaisa paidi. Hwnkhe yang tubu ani khe gari rok khe chwng omo hai bai saukya. O swkango hwno sorkari nok hapkha. Tamni bagwi ni nok kokmani rang hapkha, hapkha hwnkhe bwswk basa ni hwnkhe 5000 nino, oma 5000 rok bai ba nok de tangmano ba ni hino ta wngkha. Wngkhai ang 5000 rok bai bwsokjakya, riya phano riya tong sidi ta. Wngkhai kwbang riya phano, wakhai nok tangmandrok phano ridi. Hai phano. 5000 rok bai le tongma khainai bo na? Ma takni din khai. Manwi bo dam o, mwkhwtwng rok bo dam o, mairung rok bo dam o. Mairung bosta thaisani se dam wngliya tabuk khai. Wngliya. 500 rok le breman sersani se wngliya tabuk khai. Omo hai se chwng wngwi tongo. Obo haino Tiprasa rok mwnai belai kheno swrai swrai bini dukhuni kok rokno sai khwna rwkha. Bo obo hai kheno nukhung gisti khai tongjajao, bongni kami o wngkha 35 family. Obo hai kheno jotono bigra khangra, jotono oro wngkha kheto jumi rok kwrwi, jotono hachugo tongwi huk khlaiwi mwkhwtwng mai kailaiwi obo hai kheno chalai tongo. Hai phano borokni o mai rok, mairum rok kwrwng ya. Mwkhwtwng rok hai phano bolongni naitugwi thalik mikhum wngthwng, mikhum chok wngthwng, jesa phano muya rok phano wngthwng, abono naituk naitugwi se sibuk sindrai kirima singsa khe naitugwi se hati o twlangwi phalwi chai ma tonglai jaja sio Tiprasa rok. Obo hai khe da unukti wng sinai? Hai phano norok naikhlai jaja sidi, borokno lama kaham rwphaidi, chwng pherang twi kwrwi, nok hukrokbo bongni kaham kwrwi. Obo haino Champabari bisi, obo hai kheno ADC village bai khopjak. Belai kheno uanama singcha Tiprasani kami. Norok nai tongnairok bobo hai wngjakha, tini comment ni bisingtwi norok swnghodi. Obo haino chwng mangpili Tiprasa kami amchai amchaio thangwi chwng phunuknai norokno tamo bobo hai dukhu dosa wngwi tongkha. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng haino hai ADC village bai khopjak chini yango hatai kotor hai kwba hatai bokhorok Champabari o Tiprasarok tamo khe twi nwnglai tong. Chwng naituk sini naitugwi phailaimani tabuk nuk phaikha oro. Boro order nwnglai norok? E jaga twi nwnglai. Oro nwnglaio? E hachal ma hai ta. Kamini joto lukurok joto da nwng phai oro? E jaga ma phai nwng phabai, kosto khlai nwng phai. Norok horo o kwtang khe phai oro? Horo ko hani phailai te kosto khla. Twi rok torkha hwnkhe le? Ma phaiya ta, watwi ko, watwi rok phai glai. O watwi twi no yachagwi ma nwnglaio. Watwi twi nwng ma tongo? E. O ma. O kua kaisa da abo? Ni kua kaisa no. Norok obo hai ma nwngmani bwswk balukha? Ma dusu dukha. Bwswk rok na? Ang bo saimaya, ang phaimani yang 5 bosor wngkha. Aboni tei swkang nai jana? Amo saka tei bo wngkha na ta. 10 12 bosorni swkang. Haino wngkha na. Laya na yang para kachamo tongmani theke no wngkha na amo. Hakhe borok nwnglaimani ta kua koilo kwrwi. Ma khe kua sara mui chikon chikon khai khogwi nwnglaina ta. Hakhe mang nwngma tongo? Nong kamio supply rok kwrwi kha? Tongmani no, amo waisa phai, waisa phaiya ta khe amo supply katar khai hinwi first phailiya twi. Bas baluk suka amo. Hwnkhe nini bumung khe? Ani bumung khe Anita Debbarma. Anita Debbarma. Norok obo hai nwngwi ma tongmani, norok haste haphangno norok tamo kok sanai? Amo sino twi rikha sakhamu ta, aswk kosto kwlai chwng le hai khe se ma tong kwlai ba, sino rithu ta twi rok bo. Oko se o supply rok twi rok dakti ni rithung, rithung ta. Obo hai khe na? Bwswk poribar norok nwnglai ma tong oro? Iro 32 poribar, sino poribar Champani ha. Oh, omswk bango na? Belai kheno uanama singcha chini bukhuk Anita sai khwnarkha, nahadi o twi. Camera yang taisa phadi. O twi rok nahadi. O twi ekdom mwnam. Obono nwngwi ruk suk wngkha khe saboni dai wngnai? Tiprasarok obo hai kheno ruk suk manjagwi burung burung hospital hai khe ba sak ham nok rogo burung burung kwlai tongbai kha, bebakno rugi manjak baiwi. Chwrai khonai rok jotono totra kotor kotor wngwi jotono haino dosa baiwi. Tamung swnai saboni dai wngnai? Obo hai khe nwngnani kunu uchit wngkha? Pradhan Mantri sawi tongo, Pradhan Mantri sawi tongo, jotoni nogono twi bebakno sogwi rwbai kha. O kok biyango oro so sokpaikha. Tabuk pointono bisi kwrwng kwrwng laiwi 10, 12, 20 bosor o kamini Champabari ni kamini lukurok nwnglai ma tongjajao twi. O twino nwngwi ruk manjakha hwnkhe le borok thwi se paibainai kha. Norok dati dati no bongni kami Champabari no norok naiphainani khlai di, visit khlaiwi borok bobo hai twi nwngwi tong. Chwng kubui mangpili no phunuknai, Tiprasarok bo twi no nwnglai tong. Tini soi soi porman chwng nukphaikha, Champabari ni Tiprasarok obo hai kheno twi nwngwi, borok obo hai kheno bisi kwrwng kwrwng, obo hai no twi nwnglaiwi mai bai twi bai khe chalai ma tongjajao. Obono tukuo, obono twi nwngo, ha? Obo unukti dang swnai Tiprasarok. Norok nai naiphidi, visit khlaiwi norok o kamio phaiwi. Hwnkhe tinini mangpili belai kheno uanama singcha, Tiprasarok tai bwswk jora jwngjal manjaknani tongkho, Tiprasarok tai bwswk jora twi dukhu kosto manwi tongnani tongkho, chwng abono phunuknai norokno mangpili, norok chayawi nai tongdi. Jotono hambai.